Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor báiyain, beci zoruri hóbor Arkanor update. Buijjó né báiyain, Arkanor mazé Disemboror 25 tarík lóti ei 30 tarík foijjonto lóti larái beci hótornak gorí larái soler buli hoór, Mog loiyóre de ARSA loiyóre, buijjó né báiyain. Ei ibár mazé beci, mani bout beci Mog ókkol mari félaiye. ARSAr uggwá bái cóhid óiye, buijjó né. 5 din lóti larái soler de ibár mazé. Añára Kattali mazé fori boi dekí, buijjó né, uçé zongolor bútore asé de tará. 5 din foijjonto larái goijjé de mor báiyain. 25 tarík lóti cúru, Disemboror 30 tarík foijjonto lóti maijjé hoddé. Buijjó né báiyain, 5 din lóti larái soille. Alhamdulillah, añárar báiyain zita asé. 11 zon ba hozon Mog mani jahannamot giyói. Añárar uggwá bái cóhid óiye, añára zibá bái cóhid óiye, íballa hás gorí dua goijjum. Allah íbare cóhidor dorozat uttom mani óuror dorozat dibálla. Buijjó né báiyain? Ar edde háttú Bormaye Mogore punishment edde háttú ze maragun marer buli hoór mor báiyain. Ehón Mogor hóbor odde no nizam, ítara thánda ói giyé kore. En marer hoddé mor báiyain. Punishment edde, tarfore aró hon hon zagar mazé bóle Bormaye ze kisim gorí marer buli hoór Mogore. Buijjó né, Mog thánda ói giyé kore nizam, buijjó né? Ítara channel odde hon thánda só, ítara channel ma hono hóbor bati duro uçé só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Arkanor Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 3 tarík Januari 2026, yián ttú asé ekkán Telegramor mazé hóbor uri aiccé. Onora yó asé sunzen gorí ore só. War News channel buli hoiyóre ibár mazé tuille. Toi yíanor mazé hóboror kónzin lekédde, Arkanor Mondu cóoror mazé Arkan Rohingya Salvation Army ibá loiyóre de asé, zibá zalem Mog bagi zibá niki asé, ibá loiyóre de asé, beci bári mukabela soillé. Gail óiye, moijjé, en hoiyóre de asé leikké. Ebar lekédde tarík óiye de Januari 2 tarík 2026. Gella hailla tuli ainné hóbororé. Te aró lekédde ki, Mondu cóorot, Arkanor Mondu cóor ziyán niki asé, yíanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA loiyóre, zibá zalem Mog bagi, AA zibá niki asé, ibá loiyóre de asé, giyói de macór 25 tarík, Disemboror 25 tarík óite larái cúru óiye, 30 tarík foijjonto soillé. Beci bári mukabela óiye, en hoiyóre leikké. Te ebar de asé zibá niki War News channelor mazé leikké, ibá journalist de asé, hóbororé sunzen goijjé de ibár mazé faiyé de. Hóde Arkan Rohingya Salvation Army zibá niki uggwá kut group area unit, toi Ammar side buli hoi zibá niki group asé, ARSA r, ibá loiyóre de asé, zalem Mog bagi loiyóre 25 tarík óite 30 tarík foijjonto mukabela soillé de, en hoiyóre leikké de riya. Te ebar aró leikké de ki, Arkan Rohingya mukabela ibár mazé 25 tarík óite 30 tarík foijjonto soillé de mukabela ibár mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu de asé uggwá fouj cóhid óiye, en hoiyóre leikké. Te endilla zalem Mog bagir torfóttu de asé no zon moijjé, jahannamot foóñiccé Mog bagi, ar de asé 18 zon gail óiye, en hoiyóre leikké. Te beci kúcir hotá, macállah, añáráttu de asé honó hóbor nái. Ar Arkanor mazé networkor problem, yíanolla buli de asé añára yó hóbor hábori no fair. Te endilla honó midiyar mazé zodi honó thaim loiyóre tuliyóre ainné, ainné añára hóbor fai de eriya. Te alhamdulillah, kúcir hotá, añárar báiyain de asé, macállah, mukabela gorédde de asé aziya. Gella macór 25 tarík óite 30 tarík foijjonto mukabela goijjé, añáráttu honíkkattu hóbor nái. Kintu añárar báiyain de lagatar de asé mukabela, ham zalem loiyóre mukabela gorát asé. Te alhamdulillah, mukabelar mazé de asé zalem Mog bagi no zon mari félaiye, jahannamot foóñsai diye, 18 zon gail goijjé, beci kúcir hotá. Dua goríba. Te aró lekédde ki, zin zalem Mog bagi de asé gail óiye, iínoré de asé Mondu hospitalor mazé loi zaiyóre ítara dabai ocúd gorér. Toi mukabela ibá de asé aró muúmikká bariyóre aiyér. Toi aró de asé mukabela soler. Ar muúntu de asé ki óiye de no de, yíanoré de asé ítara War Newsor mazé de asé aró detailor sáte muúntu hoiyóre aibó. Te endilla de asé War Newse de asé hóbororé sunzen goijjé de ere faiyé de ki, Arkan Rohingya Salvation Armye de asé ar bordac gorí no faredde ki, zalem Mog bagiye Rohingya koumoré de asé pablikoré endilla gorí zulum gorédde, ar de asé hududor baár ói giyé goi, bordac no ói fán ói giyé goi. Yíanolla buli añára ar bordac gorí no fariyóre zalem Mog bagi loiyóre mukabela cúru goijjí de, giyói de macór Disemboror 25 tarík óite, 25 tarík óite 30 tarík foijjonto. Te endilla aró hoódde ki, añára de asé etukkún fán mukabela gorát táikkum, zetukkún niki añárar koumoré zulum gorá bon no goré, zetukkún niki hoódde añárar koumor right fully full añára no fai, etukkún foijjonto añára de asé zalem loiyóre mukabela gorát táikkum. En hoiyóre leikké niya, bad baki lamba gorí leikké, onorá yó fori saiba. Te ar dase media báiyain, onorá yó dase sunzen gorí ore só hóbor gán ore. Endilla dase aró military torfóttu Punashueng, Rasidong, Pokto zaga inor mazé military hókumote endilla gorí bumbari goredde, endilla gorí mora moredde Mog bagi. Military dase drone loiyóre, dhoóñr dhoóñr hátiyar loiyóre, lanagiri ókkol loiyóre dase marer. Te Mog bagi ókkol beca beci óite beca beci morer. Te yiánor mazé Mog koumot dase Mog bagir honó mediar mazé honó hóbor edde no tuler. Endilla onorá só, December or 25 tarík óite 30 tarík foijjonto añárar Arakan Rohingya Salvation Army zalem Mog bagire endilla mara maredde Mondu cóoror mazé duñrai duñrai. Ítara honó hóboror mazé tuli no aner. Endilla military hókumote jet plane laiyóre Mondu cóorot mari zargói, Rasidongot mari zargói, Punashuengot mari zargói, Kiyottot mari zargói, Kiyopuror mazé marer. Hár zagar mazé marer. Mog bagiye bilkúl ítarar hóboror mazé no tuler. Kiyólla beci morer. Ar dase Mog koumor pablik ot ase ehón endilla ói giyé goi de. Mog bagittú alok alok táker beci bák. Kiyólla moredde fúañti tákile. Toi yíanolla bóli. Te etolla military ókkole hóboror mazé lekíyore Mog koumore tacára diyé Mog bagire. Tuáñrare dase engorí maridde, tuáñra dase honó hóbor tuddá no tulor. Te engorí dase tacára ere hóbor ore lekí ainné aró lamba gorí. Te bad baki Kiyopuror mazé yó toi beci marer. Toi dua goriba mor báiyain, mottún dase gade ekka arami óite to thík nai hísabe. Onorare dase kella haillar hóbor ore aziya hoó buijjé. Toi dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.